Niwe nani ishina? Ya, ine nebo chama America CIA. Finshi ulenwa ifyo? Iyi ni wine iyakweba ati bana mayo nokola taikola ikunwa fye mulesangala nokusangalala. Iyi ndenu inapo fye pamulandu wakweba ati. Wine yalowa. Eh yalowa but natumiwa imwe ba ba ma amwe mali chakazi maka makarubinda na kachinda na ba ECL ni ngumfwati na kuregistra na ba mi broker tapali fya kweba ati yo ndebwela chabipa fya ma benefit tamwapoke balungu. Eh, bale mifunde puli kwabo bena Makebi Zulu ama fake lawyers. Eh, Makebi Zulu is a fake lawyer. Ale mirufya. But balungu mulalanda ati yo imo ba lawyer sana. Wanshi mwenda na Makebi Zulu. Nga abali bani bali uko? Abali wa mwana monta. Eh, tebachamwenzo. Ah, Tatubomba na ne bachamwenzo. Twashipa sana. Tatubomba na bachamwenzo. Olwo na ba ba ba, ba bulanda tishani bali aba bachimbwi ntangalala. Eh, chimbu afwile ntangala. Ekutira shani. Eh, uli wakuna unyantukuru mu menshi kumbi kuli kumulundu. Olwo wali eh, kukapaka. bambi bale kutintanya chisa kuno then ukulekana kiyene okufumako. Eh. Chimbwi wafwile ntangala. Nga lunshi. Lunshi wachimpwena nawo bamushikile kumona ekitumbi mukwikalisha okuti iyo ba ACL eyo bali kwaba bene ekelefe kuli ba ba ACL time nga yafika kuwira kumona ba ACL ngefile chili. Politically, Eh, not, politically. not kufwa fya chini. Yawo awo. Uya fye politically not ukufwa politically bayafira fine bashikwa na politics yapwa. So message ukwete kuli ba Jaka bana Kachinda na Emmanuel Inenjebera Mwamba. okweba ati bali Jaka bana Kachinda na Mr. nani kane balubinda then na ba Emmanuel Mwamba nga tabalefwayo okusumina. Baye bajoine membe bantu alimo na balasangwa sana na membe. Then nga bafirwa bapange ekipani kyabo. Ifwe tulebeta nga tabalefwa okubombera pamo beshi befe balekita amenshi yalitika kale bali Kenya kuya convention fwe baishiba constitution ya party twali ya convention convention yalipwa. Na ngubenga fwa maminza musango shali convention yali. Nga So, ehe nga um inshi nga bapanga party yabo bayinikeshani ishina. Bena kuti baishiba bene benga tika find out nangu bayinike ati eni nakwanga ni NPF. Ah, ah. NPF yalamna kwati. Eh. Iwe bayinike Hijackers Eh, nangu United. bayinike ati hijackers eh, Violence. party. Hijackers Eh, Violence eh, Party. Party. Eh, Chawama United. Hijackers Violence and Insult Party. Insult Party. Hija- Hijacker Manyozo Party. Tekipite n'okupita mulandu wakweba ati aba bantu eh, bantu bamona chumfu nelya shilimwe lyakwati balifirwa n'okupeera amameya zindalama Ehe. eh, po mukuti ba maozi bwalesa mpanga ba president ba chipani cha PF n'abengirako okweba ati bameya bonse abashapokera endalama muli lungu bapoka endalama kwena mwe na Zambia kuti mwapate ekya musango efe Nabo Bameya bandisha- balikwata abeshikulu n'abepwa so apanga bapoka endalama lulyo olupwa lonse lukatemwa amameya zinga bapoka bapoka amanani kana ama benefit yabo basampana abatira bonse amameya country wide ya Zambia yonse po yapera bapoka endalama esho icho icho mwingapata cho president ali bwino abo mumupatire fye Olwo n'ababumfi ba pa secretariat bonse bali balembesha twakabapera gratuity baleka fye kwatuli Anto, Eh. Antonio ulya wamwisha Eh, mwamini. Antonio Mwanza. naye gratuity tabamupeera na bambi nawo tabamupera n'ababomfi bali bomba pa secretariat ona bo bala bali babikire palise bakabapera manani kana Ba- eh, babatamva fye bayafye okwabula so bala gratuity bonse bala bafuna okubakita su Na- babakite ah, su twalalanda bakabapera nabo bashitisha empanga kulya 1 million dollars indalama basheta beka nopeera ababomfi eh ifyo file tulelondora obukulu nabo bali ababomfi babapo bamo bali bomba 15 years elo okusoka kufya bena Zambia aba bantu te bantu abasuma okuingisha enchito balingisha amawanu pini n'abakutuusa embindi umwe mwine umwana wabo nga tali bwino otusongola enchito ayingira enchito nomba icho ndebewa kyakweba ati Miles gwali asampa ale pushinga fyonse ebikumona okwati misepera ku ntanshi uku nga mwamupera obutungulushi akesa akonkanya kuku baleshira baeche ekyukumona okweba ati kyalo kikatunguluke bantu ena talefwana okwangala alitemwa emisepera so ine na ine ndi muntu washipasana ne uchiri wakutinya nokutinya eh, ine nga twefe okukumana kukumana fe mu bato nga namukwata abaume banchalenje pafyo ndera bato naipwa bato naipwa eh, bato natupwisha Fye tupa- tusunge chi- chipani nomba nokuchikula so yonse ulefu okwisa kuchayisa imwe nga mwakana ifo tuleta mobilize abantu bala batafisha aba basata ama DC bese kuli mouse then ama structure tupapata abakale nga taulefu aya wanshi tulepapata efe twalechitana pakwa tuleya conference mwema jackass mwema tu provincial chairman tamwalekana ife twalesenda abantu abalesumina ibo twashina bo Elo convention twali ba expired Eh, nawo tulepapata tulabeko im- olo olo erya balandashana ti chipani chali kulo kuchira omuntu Eh, umo chipani chali kulo kuchira omuntu pantu omuntu ng'aleyumfa ati oo ni pate ya lupwa lwako teri pate ya lupwa lwako Oh, awe ni party ya- kyalo yakishawasha ine i- olo mwali amukunshitisha ine bushe mwalelanda babululu bandi ni bani takwali Tamwa- Tamwalanda vyani ndasunga abantu. Eh, tusitwalilanda ukuti muntu wa bantu Miles Bwalya Sampa, elo twalebeba ati muleya pa account yakwe ya Facebook. Eh, Facebook account. Mwalilande kwati bayama wakwe bali ni banani, bantu ba fya mali jakase baishibe fyo fya kula twalilande ni ba mali. Nila waba sepati bayama bobe. Shani shani. Eh. Nga when it pleases them atula claim ate bayama bobe. Ah, nga wabalya ati no ule mulandu waba yama bobe. Bonse elo takwaba chisuma. Elo balebomfya neshiwi lyakwe bati o ba UPND balebabomfya ni bashetani mo bapompolyo ngo mwe bashumfwa. Ngo umuntu kuti ba UPND bamubomfye shani ifwe cyo tulelanda po Ba UPND balile 200,000 ya ma candidate. Tulelanda party yesu yalikwata constitution yesu iyo bafile ukukonka ba Lubinda iyo bafile ukukonka ba Lungu elo ba Lungu bamone kwati ebene ba constitution abakuti bale control the situation eh. Nomba ifwe tatukana kuti constitution ya party yalikana ukwikala inshita itali kwabula president. Mwalifililwe ukuya ba Lubinda na Nakachinda elo ni illegal kusonta Nakachinda TSG ni fake eh fwe twalimyeba akulainda fene chimulola nchakulola na mu 2014 eh. na balile ni banani banchitile sponsor takwali na banchitile sponsor olo bonse abatemwa ati naba mu sponsor kubatantika mashina bantu nashitile ubunga bantu nalipilila renti bantu napelapo indalama CCPF ya muli opposition Katongo charity bando le muli file lero lero ati bamushita uyo olelanda koma nine nale mulipilila renti nali mushitilapo nobunga but ena tanshitilapo nobunga eh Katongo banda ba ali kuipilapo amalenti na amalenti ero wasenda nombe echo chi chi wine cha bugecho echo wabika ah, wela leta kwa bantu bambi eh anyway walanda sana nwamo atemwa ah, I think what kunwamo eh Nairowa. Bana mayo intu ya lowa sana ine shinwa bwa but iyi yansumina ma. I think so. Mwe tuma amafoni bane. Tutajya n'abantu. Olwo ndalama ife teshakwiba. Ah, teshakwiba. Maozi alya n'abantu mulamubona na pa media te muntu wakweba cyo kwipusha. Ero ngashire muri bu president kwisha no kuya chicaro cha chinja. Mwandu mairo ndya alya n'abantu. Mairo ndiye nakubulaya futi nga nabwera allowance ngakuletera dola. Iyi ni ntungulushi murebe mfwe ilero ndo. Iwe ngakuletera dola ilya watwere kwisa dola. Awo ilya mulandu wakwe bati kwali ukushita motu motu mono kutumina kwa abana ningo ata abana bali ku sukulu. One pin one umwana umwe ali mu sukulu. Wisaka mana mai ali mu no mu Lusaka asambirira ku mission ya baba. Ukanshindire ku airport nga nabwera nkakuletera ko dola futi na imwe. Awe tukamishindika. Chisuma. Natotera. Ichakulekelesha kulanda ku bantu. Chakulokelesha chakweba ati mwe bale twishiko kuti Miles Bwalya Sampate president ni president wa Patriotic Front. Elo chawama mugugule muipushe okuti ni president nshi uli mu chipani cha Patriotic Front pali ino nshita. Mulesanga Miles Bwalya Sampa ule leading pa Google. So inecho ndemi ba chakweba chetekeleni ifyo file chitaba Lubinda file tana Kachinda na Balungu noyo fake lawyer uyo baleti Makebi Zulu. Muntu wandule ibe pa Makebi Zulu. Po watera bola. Muntu nalipira na uchoro ali lawyer ndi 2014. Namulipire $50,000. Mule umfwa iwe Makebi Zulu. Eh? Olo andushisha na mulandu. Mashi amo sana musango ifi. Bakulipire ndalama Asheta. Ukuberenga bwino bwino amapepala wa ruso omulandu. Eh? Olo olebeba yo moto eri kunuma iyo. Nashitire mu 2011. Nawe imone eri. Bena bayisa pakati apa bayiba bashika ifya amale. Ama moto kamuleshita ama nani kane but inena na ishara mu history ndefo. Olo ati Miles ali. Ero bakalemba. Mulembe bwino bwino kuti balisa mituse mbindi ku bantu abashasambirira. Mwe ba majaketi, mwe ba maposh cars. Icha ma America, ile ndi pa ground. Bena ali de from government bayiba bashita ama Range Rover. Ibe ndala mesha chalo chonse ba ma criminal. Ero na paku chitefya ifi twebere okwe bati mupikane FCS na makoti. Mupitane ko makoti mwikala be party otwe fo kumona ko party pali Miles Bwalya Sampa. Imo bombe nife na makoti mwe macriminal. Bena Emmanuel Mwamba. Ba Emmanuel Mwamba lekeni kulembe fya bule nshila. Kuli ako kamita tukwetu mwene akabufya bali no kesala. Ule chief alijaka ule MMD ule. Chief alijaka, Biki alijaka. Emmanuel Mwamba. Basata tabalifa no kupalamika mupepe. Ni woku inobu. Bali muchitafaya, bakupera PS bamuchitafaya. Bonse aba abalandelanda sata ale mona abatamfya. Ine am a big politician. Neso na samono kuti nani politician ushipileko iba Miles Bwalya Sampa. Na alibomba na abantu abengi nomba na mono mwenso iba cha mwenso. So usampa nomba apa. Tulefuarana nemwe. Uyo onso ule tuishika apa ngechipanyi chakwe. Ifwe tutile bala batamfiche bonse iseni kuli Sampa. Mwe na Zambia tuleisa pa ground ukumono kuya Sampa alesa miteka Ono beba tukwangala tabapatikisha. Hello waba kukwangala tabapatikisha. Waba te kwa chiyo isakuno taule ufwaya elo tukupatikishe. Kami uko lefwa ya wemwe. Baye ku koti. Nangu kabiye ku koti, ifwe twalimipela sampa fye 2014 asendele amaloya bakanyekanye ba maloyas. Ine ndamibwesha na mano Charity Banda iwe kana ati Charity Banda. Ah, wila ah, wa chale chale fe. Ine tero kulumba nde chinkulumbula iwe chima iwe wainisha omungu. Ah, wila cha mungu. Tibambepe shati ndi musalo. But baye ku koti, ifwe twalile ku koti. Twalusa batunyunya na bena KBF. Na ifwe hapana tubatesha tubomfishe amaloya bakalapashi. Balusa fye mukoti. Banani basampa mwalibomfesha amaloya bakalapashi lero baishile emitoba 1-0 emboyo kubena lungu. So abena lungu bamoneka kwati ebene bachipani kwachebo bashira fye bafyala. Na ifwe twabengisha olilo. Nombe yene yaba majacket bena namulila. Ero totuma inchment tumakati ototulela ndati wachama America bachabe chabe. Ine ninkutu mbindi kwe. Twaingisha tukato. Awo tutukato. Player wingisha tukato mwita shani. Ya, ulya muntu ati ewa shani bamwita shani. Ti ni good scholar kwa tuisho fya pale. Ni nani? Mbambi. Nani? Mbappe. Mbappe. Nani? Mbappe. Aingisha tukato ngaingisha twingi anachila bonse nokula mfwike chalo chonse. Na bola ya? Na bola yapwa. Chikombe twashita shani? Twasenda nokwimya twaimya oimisheni mauzi bwalya sampa mulemfwa bashetani mwebalengera omwana okupompa fo tulemyebo okweba chichipanyi cha Patriot Front ulipo ni mauzi bwalya sampa nangu mukafimbe mukachite shani mukayumfa ti muli bamasambiriro sampa ali mi challenge akale natwikala kwakale emingalato mu mfuko ati underdog awina. Underdog bena baibikira chitule wina tule wina okay. Elo then mulei muna mubwingi bwenu na majacket ukweba tioli mifika bomba tafyaka bombe pola yalipwa. So imo kapangeni fe party nga mulino kupanga aba mano imo mwema MP bambi first lekeni myebe kwe. I think tutamfye po babiri. I think abakwete fika seto ndefwa bakateke cho ndefwa tulefwa babiri nkalondolola ma constituency abalefwa iko kutamfiwa. So imo ba MP kubena by election tukayeba wina fu. Pauchi mwishi byati mawozi bwana sampana kwatamaka na secretary general na kwatamaka twalatamfya kwa ma MP kukabena by election. Elo iwe nishwa kutasota out mu parliament wakabemo. Efyo ndekwe baze chamame. Ifyo fyena file chitika. Ngole foka chitia apply misango shonso kachitia appeal. Ifwe tulekwata by election. Natumeshiba mwe bakwete fikansa mu parliament. Natumishiba. Balushiba chimpe. Bakushikire kumone chitumbu. Okay, nwamo nomba atemwa. I think so. If you we know. Itira kona nomba tumolenga nawe isho kuitira katapo ako. Awe kushiba kwenye nchi. Chimfirwe. Kale suma kamwe bena Zambia. Kale suma. Kali kwati ni pompi. Ini waini te kwati yo ila kola. Nili yakola tibana mayo kushita fipeketi mulenu afi. Tukamishitira pa Christmas. Punch glass number. Then we say katapo. Tukamishitira. Bali tuwaona wamona. Wasambirira. Kaisarika. Kachira moneka kwati nyaka mwe bena Zambia akakushuruke fya basungwe. Kai mwalishibe ifweta tunwa na mawaini sana haya. Okay, wika pashi. Haya na kuti tuanwa haya. Randa by hapo interview. Mwena Zambia tube na imwe no kubombera pamoja na maozi bwa sampa. Tuleta celebrate. Tuleta celebrate. Cheers, cheers. Cheers. Uyu nikateka twatana o cheers. Chileshe mchibemba. Chileshe, chileshe. Chileshe. Cheers, cheers, cheers. Twabasungu, twashile no mwelo.